วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสาวอุบลคนละสีมาลาจ้าฮัลโหลเอวีวันมื้อนี้พ่อใหญ่ละเฮ็ดซุปค่ะซีฟู้ดซุปอากาศมันหนาวอากาศอยู่ออสซีมันหนาวเลยจ้ามากินซุปร้อนๆนี่จ้าไอฮ้อนๆอยู่นี่จ้านี่มากินนี่พ่อใหญ่ละเฮ็ดฝีมือพ่อใหญ่นี่จ้านี่ค่ะนี่ก่อนสิไปกินไปเบิ่งวิธีเฮ็ดของพ่อใหญ่ก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะมาเฮ็ดกับข้าวจ้ามื้อเช้าอุบลพ่อใหญ่พาเฮ็ดซุปซีฟู้ดซุป Yep, we're making some prawn goon soup, but we're going to have other seafood in it. So I'm pre-cooking some of the seafood. So first I'm doing just a little bit of scallop. And then we'll do some prawn, then we'll do some calamari, and then we'll do the broth or the base for the soup. So I'm going to do scallops just so they get a little bit brown on the bottom. นี่คุณยายจ้ามือนี้คุณยายเฮ็ดกับข้าวให้สาวอุบลกินคุณยายหนาฮักน่ารักมากเชฟเดฟคุกกิ้งเวอร์กูด Scallop just so they get a little bit of color, And we're cooking some prawns. Just so they're a little pink and just a little bit color. Cooking a little bit of prawns. คุณยายเราไปพัดให้มันหอมก่อนจ้าพัดให้มันเหลืองก่อน Okay. Cooking a little bit of squid, some squid rings. Just a little extra seafood. I'm just cutting them up a little bit. น่ากินจ้าคุณยายเรามาผัดทุกวันจนสุกอีกเราเชฟเดฟ Good, darling. Seafood done. We're cooking some prawn heads now, just as a base for the stock. So we're going to get those nice and brown and crispy. And then we'll add some other things in to enhance the stock. So just prawn heads right now. On top of the prawn heads, I just added in some carrot, some lemongrass, some onion, some celery. There's some celery in here. There's some chili. And just letting all this brown right now. This is going to make the stock. นี่แล้วก็ไปผัดไปน้ำกันกับหัวกุ้งแครอทหอมหัวใหญ่กับสายฝรั่งกระตะไคร้ Brown. The prawn heads are brown, getting some color. There's some good stuff on the bottom of the pan. If you can see the bottom of the pan, some good paste from the prawn, the vegetable, all the juice from the prawn heads. Now I'm going to deglaze the pan with a little white wine. ดูที่ละจานพี่น้องโอ้โหเป็นไงแล้วเติมใบเข้าไป That's going to pull a lot of the flavor out of the pan. Let a little bit of that alcohol cook out of the wine. Okay, and in a moment, I'm going to add in some vegetable stock. Yes. Just to give it more liquid. โอ้โหน่ากินมากจ้ากินได้หลายค่ะ ซุปคือไง
ซีฟู้ดซุปนี่แล้วก็เติมน้ำซุปลงไปนะจ๊ะOkay, just gonna let that come to a simmer and cook a little bit longer. ต้มใบตะข้าวกันจ้ะ Wine and the vegetable stock, that's come up to the boil, and we got a lot of good flavors in that now, but we're gonna take out all the things we used to make the stock, the prawn heads and everything else. So let's take this over to the stove. It's gonna be very heavy. Okay, and we're going to pour it through a sieve. ต้มน้ำซุปแล้วจ้านี่ก็มากรองเอาวันนี้ไก่ม้วนๆเลยจ้า We're just trying to take the liquid out from all that. We call that the stock. น่ากินมากจ้าโอ้น้ำซุปนั่นจ้าโอ้น้ำซุป Okay. Making sure we're getting all that liquid out of there because that's the good stuff. All right, we're going to come back to our pan. We're going to come back and cook up just a few fresh vegetables เอาพักแล้วพัดอีกรอบจ้าวันนี้ to use in the soup. Some carrot, some celery, some onion. ยังไงมาพักของเราอีกจ้า And put some chili in there too. Thịt ลงไปจ้า We'll just let that saute and soften a little bit. คลุกให้เข้ากันจ้า Put a little seasoning, salt, some pepper. ไข่ลงไปจ้าคนให้เข้ากันค่ะ We'll stop for a minute. Vegetable a little bit. I just put a tiny bit more white wine in the pan just to deglaze it a little bit, just a little bit. Just give that alcohol a minute to cook out of the wine. ยังไงก็เอาไล่ลงไปอีกรอบจ้า Gonna put all the seafood back in. Scallop, prawn, squid. น่ากินมากค่ะ Just toss it through a little bit.
heat up. We're going to add the stock in that we cooked before. Stop, pull back the camera. Okay, we'll just add the stock in. เติมน้ำซุปลงไปจ้าโอ้น่ากินมากค่ะ Okay, we'll just let that come back up to a simmer, and then we'll finish it with just a few fresh herbs and some onion, and I think we'll just about be ready to eat. So just let that heat up. น่ากินมากจ้าซีฟู้ดซุป Good, darling. You want to get some bowls and some trays ready? โอ้น่ากินมากค่ะเดี๋ยวไปติดตามกันกินตอนกิน Okay, จ้า just finishing with a little coriander or cilantro, little green onion, and a little squeeze of fresh lime. จ้าน่ากินมากินน้ำกันบ้าพี่น้องมากินซุปน้ำกันจ้าซีฟู้ดซุปค่ะกุ้งมาจ้าไอหวนๆอยู่ค่ะมากินอากาศมันร้อนกุ้งจ้าเสือจ้ะเสียงพญายเป่ามันห่อน โอ้แซ่บอากาศร้อนๆค่ะอากาศมันหนาวโมเมนต์อากาศร้อนๆเว้าผิดอากาศหนาวมากินซุปร้อนๆเข้าท่าพี่น้องสุดยอดเลยจ้าแซ่บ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 เป็นแซ่บแซ่บเบอร์ซีฟู้ดซุปพะไยมื้อนี้สาวบ่นลาพี่พ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้าพอกันคลิปหน้าค่ะกินอิ่มแล้วจ้าพอกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวบ่นนี้ด้วยจ้าสาวบ่นจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ